Pamiarsa, panglimbak virus corona sampun sayan ngakehang. Pemerintah sampun mautsaha antuk nambakin pikobet inucap. Punika mawinan krama kaaptiang nenten osah saha sida nglaksanayang pola hidup sehat. Presiden Joko Widodo sampun maosang indik kawentenan WNI sane positif virus corona. Pemerintah pusat wiadin daerah taler rajeg mautsaha antuk nambakin pinyungkan inucap. Makudang-kudang rumah sakit sampun kasiagayang pinaka genah rujukan majeng pasien suspek corona wiadin sane sampun positif corona. Krama kaaptiang nenten osah saha nincapang rasa tangar taler nenten lali nglaksanayang pola hidup sehat. WHO ngwedarang petang tata cara nambakin virus corona, luire kapertama wajikin tangan nganggen sabun antuk embahan toya sane bersih ngantos ring selagan jeriji salami 20 detik. Kaping kalih, tutup cangkem miwah irung yening batuk nganggen tisu, raris tisu inucap kakutang ring genah leluu, utawi sida nutup cangkem wiadin irung nganggen siku tangan. Sampunang kontak langsung ring genah sane ramia, saha ruruh pertolongan medis yening manggihin gejala sakadi panes, batuk, miwah sesak nafas. Uningayang taler riwayat perjalanan majeng petugas kesehatan. Tim Liputan Bali.